Ib thiab, ib thiab, tuaj, tau kiag, tuaj, tau kiag ib thiab, tuaj, tau kiag ib thiab, tuaj ua ntau ntau thiaj tau. Thiaj los saib, ua si, rov qab mus ob thiab, mus ib thiab, tuaj. Yog ko kawg, ua cas koj yuav hais luaj, tsuag, tuaj 20, tuaj, tau lawm, 20 thiab, 20 los 20 thiab. Tau kiag thiab, zaum no mas koj yuav poob kuv tes xwb xwb. 20 tuaj. Ub, poob lawm thiab. Cas khuv xim luaj li. 50. Tuaj. Nws tau kiag zaum no nplua nuj tiag tiag. 5000 đô la. 5000 diam. Ub, kuv suav kuv cov nyiaj puas txaus 5000 rau. Ib, ob, peb, plaub, tsib. Daim no muab kiag daim no ua ke thiab. Nyiaj đô la. Nyiaj ntsuab nyiaj đô la lawm. Tuaj. Ub, poob tiag lauj. Poob lawm, poob lawm, poob lawm. Tuaj, tuaj. 10000. Neb tau kiag lawm thiab, muab los. Tuaj. Daim ko mas tag nrho kuv cov no, wb tseg ib daim rau kuv. Cov no mas pluag kiag tiag. Ub, pluag tiag. Khuv xim dhau. Muab lub maiv no thiab. Kav daim nyiaj ntsuab no kiag. Cov no mas poob poob tag li. Cas khib kuv lawm. Muab tuaj kiag 5000 no ua kom tag du lug rau. Tuaj. Tag. Poob tiag nyab. Leej twg heev tiag tuaj nrog tus tij laug no ua lawm, nws keej thiab koj heev na. Nyiaj ntau tiag tiag, tus sam no ces quaj yuav lawm xwb. Tau lub maiv lawm. Nej saib na, cov tub hluas lawv ntaus nees yuav nyiaj na. Loj kawg, ntshai tuag kawg. Ib ob peb, los thiab lauj. Muaj moo kawg, muaj moo kawg. Tus ib tus ob, muaj moo kawg. Yeej lawm. Yog yeej lawm. Ib ob peb, yeej kiag thiab. Yog poob nyiaj ntau los yog lauj, txhob quaj na. Laus thiab lauj, yog kob kawg. Cas nej ua lom zem luaj li. Yog na, ib pliag ua poob thiab lauj, rov qab poob thiab lauj. Tam sim no ob niag yawg hluas no ntaus tes yuav nyiaj na. Ua mam mam, mam ua thiab li, ua tau ntev. Tiag li.